Hk'e, ngaˬ shu breakfast caˇ Jenny shu. You want to say subscribe to Nele's YouTube channel? This one's YouTube. Subscribe. Chi teˇ YouTube mehˍ. YouTube kuˬ k'oˆ kehˬ saˍ laˍ. Kuˬ laiˉ kuˬ chehˇ. Dawˇ cawˇ e, dawˇ cawˇ e la maˬ kuˬ te ceˇ, maˬ dawˇ cawˇ e hkiˬ nawˬ te ceˇ. Hkiˬ maˬ kuˬ te ceˇ. Hkiˬ maˬ kuˬ lo ceh k'o maˇ maw pa leh. K'oˆ kehˬ chi teˇ YouTube saˍ laˍ, YouTube k'awꞈ taˉ la maˬ. K'awꞈ shiˍ ve le teˇ hpaˍ leh teˇ hpaˍ. K'awꞈ le teˇ hpaˍ saˍ teˇ hpaˍ kehˬ chehˇ leh. K'awꞈ shiˍ ve teˇ shiˍ kaꞈ leh teˇ hpaˍ ce mehˍ. I'm here with my lovely daughter, Esther C. 1 minute hpaˇ leh law. 1 minute leh law mehˍ. 1 minute leh law ve htaꞈ. Ngaˬ yaˇ miˇ chi ve ca giˇ gaˇ jaˇ law. It's fine. This is my breakfast right here. It has bread and potato. I got bacon and sausage. Nawˬ ve mehˬ gaˇ gaˇ sheˍ haꞈ. Caˇ cawˬ. Caˇ e, caˇ haꞈ. Chaw lo gaˇ ve mehˍ, ngaˬ heh ngaw chaw Universal Studio parking la lo. Chaw maˇ jaˇ mehˍ. Hkawˇ niˬ siˉ niˬ hk'aˉ iˉ hk'aˉ aw mehˍ. Hkawˇ niˬ siˉ niˬ teˇ hk'aˉ haw chaw maˇ jaˇ leh mehˍ. Shu vehˬ shehˉ leh hk'aw chehˇ teˇ hpaˍ iˉ teˇ pawˆ nehˬ iˉ maˇ gaˬ jaw sheˍ a teˇ pehˍ ve shehˉ chi hk'aw chehˇ iˉ. Ngaˬ hehˉ teˇ chi ve a shehˍ pawˆ naꞈ pawˆ naꞈ gaˬ. A ciˉ yawˇ yawˬ maˇ jaˇ ve laˇ. Eˇ laˇ shaˍ laˇ. A ciˉ lo hk'aw yawˬ maˇ jaˇ ve laˇ. Yaꞈ nyi lehˬ, cuˬ ca giˇ tuˉ shaˍ mehˍ ngaˬ hehˉ. Chaw teˇ chi teˇ g'aˇ ve teˇ pehˍ awˬ na lo teˇ kaˇ shaˉ ve hk'e te ngaˬ hehˉ a cuˬ lo awˬ htaˇ lo shaˉ chehˇ yaˇ hk'e a leuˆ ve lo hk'aw yaˇ ve tuˉ shaˍ. Hi, beautiful. Let's go. Let's go. Yeah, go. Let's all go. Thank you. Gaˇ ve mehˍ, gaˇ ve, gaˇ ve na. Yaꞈ nyi lehˬ a pu yawˇ maˇ g'a leh hk'a hk'a shawˍ teˇ shiˍ tuˬ ve mehˍ. Hpaˇ iˍ shehˍ g'aˇ. Nyi shehˍ g'aˇ hk'a hk'a shawˍ awˬ kiˇ cawˇ jaˇ law yaꞈ nyi a pu iˉ hk'a shawˍ a. Kaˇ laˬ ha ni, awˬ kiˇ cawˇ jaˇ laˬ a pu iˉ hk'a shawˍ a. A pu iˉ hk'a hk'a shawˍ a mawˬ piˇ chi htawˇ laˇ. Chi ve a viˉ, saˍ laꞈ htaˇ ve design laˬ cawˇ ceˇ taˇ jaˇ law. Naˉ ve hk'a shawˍ te laˬ Chiang Mai University. Taˇ laˬ hk'a pehˇ a shawˍ. Taˇ laˬ leh, City Walk leh, naˉ ngaw City Walk. Yeah, my daughter, my beautiful daughter. She's so desperate to come. No tickets over there, no. Yeah, I have it. Chi ve nu na, chi ve nu. Starbucks. Yeah, Starbucks. I'll get Starbucks later when we go over there. Look at that gorilla. Look at gorilla. G'awˬ g'a chehˇ laˬ naˉ ve a. Naˉ g'awˬ g'a chehˇ laˬ. Train hk'aw geh pehˬ jaˇ leh naˉ mawˬ la leh, dinosaur. Gorilla, gorilla. City Walk, City Walk. Chaw picture htawˇ hehꞈ, toˇ geh oˇ ve mawˇ daꞈ leh chaw picture htawˇ yaˇ. Chaw chi ve chaw picture htawˇ keh a. Oh, they're there already. Chi lo gaˇ ve, ngaˬ chi ngaˬ heh te moˍ te juˇ, te moˍ te juˇ chi lo gaˇ ve mehˍ. Hi June, you wanna say anything to my YouTube? Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ ma g'a leh jawˇmawˇ hpehꞈ ve shaˍ mehˍ. Jawˇmawˇ hpehꞈ awˬ ma g'a leh ngaˬ co. Awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ ve laˇ. Awˬ hk'aˇ htawˇ ve le. A lo daꞈ jaˇ lawˬ, biˇ ki hk'a shawˍ ve leh. YouTube, yes. Hey ladies, beautiful ladies. Yes. First time. This is my fourth time. Yes. He already. Hk'aˬ lo gaˬ leh saˍ laꞈ-oˬ. YouTube, YouTube, this one's YouTube. Yes. Ha leh jaˇ leh laˬ, jaˇ-oˬ. Chaw nyiˇ maˇ jaˇ lawˬ pehˬ jaˇ. Chaw maˇ jaˇ leh. Suhˉ tcuhˍ hawˉ tcuhˍ, suhˉ tcuhˍ hawˉ tcuhˍ place te ngaw yeˇ daꞈ jaˇ. Ngaˬ kuˬ chehˇ nawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ kehˉ awˬ bon daꞈ jaˇ lawˬ shu kaˇ laˇ mawˇ miˬ nyi chi shehˉ chi hk'aw caˇ maˇ gaˬ sheˍ-oˬ. Chi lo maˇ gaˬ sheˍ. Disneyland lo yiˇ daꞈ jaˇ awˬ nyiˇ kaꞈ cawˬ nawˬ teˇ kaꞈ yiˇ, teˇ pawˆ next time Disneyland. Next time. Honey, look at, you want to say something? Yaꞈ nyi shu ce te tuˬ yoˬ. A meh cawˬ teˇ pehˇ ticket yuˬ leh, teˇ pehˇ awˬ na lo entrance k'o geh ve tuˬ yoˬ. Oˇ hk'aw piˇ tehˇ tour geh ve, behˬ hawˬ na ve 1 hour hk'e taw ve. Choˬ lo gaˬ ve mehˍ, ngaˬ yaꞈ nyi lehˬ choˬ ca kiˇ tuˬ shawˍ mehˍ, Universal Studio. We're gonna have fun all day. Hopefully, we don't kill ourselves by walking all day. Yes. Not till like 5, 6. Oˇ mehˍ teˇ pehˇ. A k'aˉ iˉ hehˍ law. A k'aˉ iˉ hehˍ law mehˍ nawˬ kaꞈ. Nawˬ law nawˬ law nawˬ law nawˬ law leh kaꞈ gorilla iˉ nawˬ a kaꞈ chi gaˇ gaˇ leh dinosaur teˇ hpaˍ. Nawˬ teˇ pawˆ la peꞈ mehˍ nawˬ nawˬ yaˇ shiˍ la gaˇ mehˍ. Save money. Yeah, kids will love it. Yeah. Chi ma chi kaꞈ shehˍ k'oˆ kaꞈ yawˇ every year k'ai g'uˇ chehˇ a yawˇ. Universal Studios Hollywood. For all the latest information on your visit today, such as available rides, shows, and attractions, as well as a park map, be sure to download the official Universal Studios Hollywood app. Free Wi-Fi is available throughout the park and Universal City Walk. Chaw law mehˍ ngaˬ. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ awˬ ma g'a leh chaw yaꞈ leh mehˍ choˬ gaˇ, chaw hk'aˇ laiˉ g'a ma. A pon hk'a hk'a shuˍ a leh, ngaˬ tawˇ chehˇ leh maˇ geh hk'e maˇ ca. A nyi htaˇ, htaˇ ngaˬ mehˆ suhˍ k'ai htaˇ mehˆ suhˍ. K'oˆ ve cuˇ saˍ laꞈ htaˇ-oˬ. Hello, hi. Oˇ mehˍ. Oˇ mehˍ. Hello, pehˬ jaˇ law mehˍ. Kung Fu Panda. Kung Fu Panda. Have a great day, everybody. Have fun, everyone. Now we're talking. Happy birthday. Now we're talking. Hello, pehˬ jaˇ ngaw. Hk'aˬ teˇ kaˇ ve teˇ nawˬ? Studio tour. Teˇ nyi leh maˇ cawˬ law mehˍ tcuh. Ngaˬ paw htaꞈ k'oˆ meh, ngaˬ caˬ giˇ na leh leh paˍ kuˉ ceˇ yehˬ hk'awꞈ na jaˇ. K'awꞈ kuˉ yeˬ maˍ kaˇ le. Caˬ giˇ tuˬ ve a naˍ yiˉ tuˬ ve, a naˍ yiˉ paˍ chehˇ ve. Maˇ cawˬ. Elephant. That's what you're here for. Let's make sure we get everything we want there. 5 minutes ceˇ studio. Studio tour 5 minutes ceˇ. Oh, let's go, let's go. 5 minutes, 5 minutes ceˇ. Yo me traje este. Chi mehˍ, chi teˇ pawˆ first time, first ride, studio tour, ngaˬ shawˍ studio tour. This is fun. It's about an hour. Wait time 5 minutes laˇ ceˇ laˬ. Restroom ve, tcuh caꞈ k'awehꞈ ceˇ. Naˉ lo geh hui ngaˬ cawˬ ha. Kaꞈ ngaˬ. Taˇ kaˇ sheˍ, lawˬ ve laˬ sheˍ. Yeah, we're gonna go there. It's so cool, huh? It's so cool, so cool. So cool. Look at the fan with, ooh, breeze. Mawˇ. Okay. Escalator. Hi, folks. But also, bye, folks. Enjoy the rest of your day. Let's go. Buy a bunch of merchandise. Give us business. Thank you. Thanks for heading out to Super Nintendo World. And if you can probably make it, for those of you that are leaving, we have a 12:15 Waterworld. If you want to run over to Waterworld in front of the park, the next showing is in 15 minutes. Next time. So if you really want to do the 12:15 one, I would go upstairs, head to the front of the park. To the left is Waterworld. It's a live sewer spectacular. We also have a few more show times, one at 1:45 and one at 4. One at 4. And that's again for Waterworld, the live sewer spectacular. One at 4. What's up, everybody? Welcome to the World Famous Studio Tour. Excuse me, excuse me, excuse me, excuse me. Are you excited? Awˬ ma g'a shaw miˇ ve, oˇ chaw mehˍ ngaˬ hehˉ. Only sometimes, like, I'm not gonna tell you. Carbon neutral by 2035, helping us all take another step toward reducing our carbon footprint. So, welcome aboard for an awesome experience that's also awesome. As part of our company's commitment to sustainability, we're actually introducing our fleet, so welcome aboard the Electric Tram and welcome aboard the world famous Universal Studio Tour. Hey, what's going on, everybody? My name's Ian here. I'm gonna be your tour guide today. Nice to meet you. We're gonna be hanging out together for the next, like, hour while I get to share all about Universal Studios, making movies and making TV shows. Now, before we get going, I wanna make sure everybody here has got a pair of 3D glasses. Yes, we're ready. Did everybody get a pair of 3D glasses? Yeah. Yeah. If you still don't have a pair of 3D glasses, this is your last call, all right? If you don't have a pair of glasses right now, raise your empty hand in the air. Keep it there. Then one of my fantastic coworkers on the left will see you and come bring you a pair of 3D glasses. Next, if you have any kids aboard the vehicle today, if their feet do not touch raindrops, right? But that's because they're to make raindrops appear on camera, you have to put a light source from behind the raindrops to make them shine, and that will show up on camera. And what's that noise? What? Oh no, folks, we left the water on for too long. It's a flash flood. Look out! Alrighty, folks, so that right there is a planned flash flood. We added that to the tour in 1968, and you might recognize him from the movie Bruce Almighty. Oh, big fat liar, excuse me. You can't outrun the Wildcat! Yeah, we'll see about that. That's right, folks. This is not Bruce Almighty. This is Big Fat Liar, starring Frank Ramirez, Amanda Bynes, and Paul Giamatti. Now, anyone here is a big fan of Lady Gaga, you might recognize that flash flood effect because she used it in the music video for her song Judas. Lady Gaga herself stood in the middle of that water getting drenched by it. It's a really fun music video to check out, especially if you're a big fan of the TV show The Walking Dead, because a very young Norman Reedus, who plays Daryl, is also in that video. All right, but we're gonna say adios to Old Mexico, and now we say howdy to Six Points, our western area. These streets up here have been used by some major stars. Mae West and W. C. Fields, they from the movie My Little Chickadee back here. Jimmy Stewart from the Winchester 73 and Destry Rise Again back here. Timothy Olyphant. Ngaˬ maˬ yehˬ hpu chi, yehˬ maˬ yehˬ hpu chi mvuhˇ miˬ te meh. Yehˬ hpu chi mvuhˇ miˬ te te na. Close your eyes, okay? Now I'm closed. Yehˬ iˉ shaw shaˉ ve la. Ngaˬ hpaˍ tehꞈ kiˇ a ve, hpaˍ ce a ve, hkawˇ hk'aw leh a htawˇ leh a ve, Christmas tree sofa ve ngaˬ cawˬ. Yehˬ hpu chi leh shaw shaˉ e ceˇ. Incredible generation-defining directors. Directors like Amy Heckerling for Fast and Furious, George Lucas for American Graffiti, Spike Lee for Do the Right Thing. We continue to work with generation-defining directors with Jordan Peele. Friends, we're about to be driving through the set of Jupiter's Claim for Jordan Peele's movie, Nope. This is the actual set that actors Daniel Kaluuya, Keke Palmer, and Steven Yeun worked on. Let's get writer, director, Emmy, and Academy Award winner Jordan Peele up here to tell us a little bit more about Jupiter's Claim. Movie magic only happens when a team of collaborators, often in the hundreds, work together to take an impossible notion and bring it to life. This is Jupiter's Claim, a nostalgic, small-time Southern California amusement park owned by former child star Ricky Jupe Park. Over there, look into the Lincoln Well and have your picture taken with the kids in that old 90s movie chair. That's what this whole place is loosely based on. Remember that one? Ooh, look at the candies. A little further down, you can see the brand new Star Lasso Experience, built to showcase an unbelievable new live show. Not looking so live anymore. Anyway, behind this Hollywood fantasy of a gold rush frontier town lies a sinister secret. Smack dab in the center of a UFO hotspot. it's time for us to get out. Y'all like that joke? Nope. All right, but even so, great, let's just like talking to you about movies for the past 45 minutes. We're gonna change it up a little bit, all right? But before I tell you what we're about to do, quick reminder again to please remain seated and hold on tight to your valuables because Okay, we're going to this Kung Fu Panda. Oh, yeah. Right here. Right behind you. Right over in that corner. Yes, there's the princess. Yeah, that's my friend. What's your question? What's your question? What did he say? This way, right? Let's go, let's go. Chaw te piˇ ve na lo miˇ kaˇ lo yaˇ laˇ. I don't. Ngaˬ suhˍ bathroom kaꞈ htaˇ heh kaˇ lo sheˍ. Teˇ pawˆ a mehˍ teˇ kaˇ geh leh, Water World. Yaˇ dawˇ ve laˬ heh. A nehˉ ca pu a ciˇ law mehˍ. Kaˇ laˬ a nehˉ ca pu a ciˇ law law. Taˇ te, wait, wait, wait for the guys. Gu ve naˬ, pehˬ jaˇ laˬ. Ngaˬ haˉ mehˍ awˬ ve Kung Fu Panda geh piˇ. So Water World, it starts at 1:45. And then after this, we're gonna go downstairs to Jurassic World. That's the fun one, and Transformer. Yes. Hkawˇ ceh saˍ laˍ paw htaˇ, saˍ laˍ htaˇ, hkawˇ ceh leh saˍ laˍ htaˇ. Yaˇ nyi nawˬ caˇ hpawˇ te g'a laˬ. Happy campers! Ngaˬ htaˇ ve, a nyi, a nyi htaˇ laˇ chaw ngaˬ htaˇ. A nyi te chi laˬ, ca te yuˬ. Esther, come on. Dawˇ viˉ peˬ taˇ dawˇ viˉ ve. Okay, Esther, come on, baby. Ready? One, two, three. One, two, three. Thank you. Anybody else? You want one too as well? Sorry, grab that for you. I'm gonna get those. Yeah. Yeah. gonna go the Jurassic World first. But the main one comes first when we go down. Sorry. Oh. Pehꞈ jaˇ law laˇ. Pehꞈ jaˇ mehˍ, pehꞈ jaˇ, chaw leh mawˇ ce leh ngaˇ chi k'oˆ sheˍ yoˬ. Upper. Harry Potter 20 minutes. Closed. The Jurassic World is closed. Is it Transformer 45? Transformer, please. Please. Okay, we go to Transformer 45. Yeah. Yeah, can we go to Transformers? Hey, Mario Kart, 25 minutes, let's go. Yeah, yeah. Oh, Mario Kart. Mario Kart. Yeah, they will be open again right now. Naˍ hpawˇ maˇ la le. Mehˍ, chi daꞈ jaˇ law mehˍ, chaw yaˇ kiˇ kiˇ. Chaw yaˇ kiˇ kiˇ daꞈ jaˇ law. Chaw yaˇ kiˇ kiˇ daꞈ jaˇ. It says the wait time is 100 minutes. Look, you not see it? The wait time is like more than an hour over there. That's the actual time. Not too long. Laˬ teˇ yanˇ htaˇ ceˇ. I got you, June. I got you. Chaw aˉ shiˍ ve kiˇ kiˇ chaw. Te pa chaw ve a. Hello, good morning. k'awˇ ve ve yoˬ. Ve chaw ma te nawˉ k'awˇ ve ve. Jurassic World. Naˉ ma meh Jurassic World. Yes. Awˬ ma g'a leh naˍ ve. We're all tired, but we're just hanging. My husband's calling. My husband's calling. G'a ve chi a meh, lawˬ heˆ te mvuhˇ gaˬ meh ngaˬ. Chi ve te laˬ haˉ ve g'a k'oˆ ve lo. Using the handrails for balance and the seat as a step, moving all the way to the opposite side. When you board the boat, you see all small guests in the center. Face forward at all times while holding onto the ladder. Remember, wherever you sit, you are going to get wet. Yes, you are. Please stay seated at all times. Make sure your personal belongings are safely stowed. If something should fly out of the boat, which could happen, you do not want to go on shore together. When the staff member tells you to, pull down to safety. When instructed, push back up on the safety bar to ensure that it is locked. And put on for your own safety. Remain in the boat at all times unless otherwise directed by operators. Never reach outside the boat. You don't want your arm to become a dinosaur. Meh, ngaˬ kaꞈ ho. We're going. This is the last, last ride for today. We're going, we're going. We're going. You guys scared? Ay, pensé que nos iba a meter al agua, dije, no. Dinosaurs. A vast ocean was home to an explosion of life. At the top of the food chain sat the Mosasaurus, apex predator of the deep. You are clear for entry. Dune. Dune. ¿Cómo le hará para que funcione si está bajo el agua? Predator Pro, home to some of Jurassic World's most powerful creatures. We have a containment alert. We showed multiple containment failures. Repeat, multiple systems failed. Almost there, Mom. Hold all boats in safe zone. Unit to Predator Cove. Repeat, ACU to Predator Cove. Code red. Kill those dogs. Ladies and gentlemen, this is Claire Dearing. Please remain calm. We have Atkins out of containment and help is on the way. I'm gonna put it away. K'oˆ law laˇ. Mehˉ tuˬ ciˇ laˬ, mehˉ tuˬ ciˇ laˬ maˇ k'oˆ. My heart dropped for you. Ngaˬ teˇ ceuˬ chaw maˇ tehꞈ mehˉ tuˬ ciˇ laˬ. Awˬ ceuˬ teˇ pehꞈ jaˇ law mehˍ. Ngaˬ shuˍ leh pehꞈ jaˇ law e. It wasn't bad, huh, June? Not scary, you know. Yaˇ, oˇ hk'e te la. Zuhꞈ taˍ k'o ceˇ. Hpiˇ cuˬ tcuh, hpiˇ cuˬ tcuh la la. Yeah, saw you. Yeah. Chaw, a chi ngaˬ te. Hk'aˬ ve le, hehˉ shehˍ g'aˇ. Mvuhˇ hk'aˇ ve ceˇ law, mvuhˇ hk'aˇ ceˇ law. Please make your way to the main exit of the park. For your convenience, all shops and restaurants along City Walk will remain open. We thank you for visiting Universal Studios Hollywood and look forward to seeing you again soon. Once again, Universal Studios Hollywood is now closed. Please make your way toward the main exit of the park. Thank you. Huˉ ve ceˇ mehˍ neˇ-oˬ. I go this side. Where's Dad? Where's Dad? Let's wait for your dad. Lawˬ pa lawˬ viˉ sheˍ. Lawˬ pa lawˬ viˉ sheˍ. A ciˉ ngaˬ haiˉ geh na. Laˬ le. Honey, waiting for you. No, no, let's go over there, baby. No, no. Taˇ tuˬ mehˍ g'awˇ hpawˇ leh, taˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Tawˇ pehˍ ha ni. Hk'aˬ gaˇ le nawˬ k'oˆ ve teˇ laˬ hk'aˬ ve teˇ. Yes, we had so much fun and we're going home. Not actually home, to our hotel. Hk'aˬ ve gaˇ na nawˬ k'oˆ k'oˆ ve. We're at Universal Studio Escalator. Okay. And we're gonna go eat dinner. And we're gonna Hk'aˬ teˇ kaˇ tcuh caˇ tuˬ laˇ. Okay. And then tonight, we're gonna stay in a hotel. And then tomorrow, we're gonna go shopping and go home. So, leh nawˬ ve suh seh daꞈ jaˇ leh nawˬ lehˬ. Keeping your feet forward and avoiding the sides. Face forward at all times when on the escalator. Nawˬ tuˬ taˇ te mehˍ. For your own safety, please do not sit on the steps. Thank you. Tuˬ taˇ ve teˇ yanˇ. Mvuhˇ shaˍ teˇ pa le. Awˬ miˇ leh teˇ taˇ te. Ngaˬ maˇ yaw, maˇ naˍ viˉ yaw pehˍ jaˇ viˉ yaw. Lo ngaw mehˍ, maˇ tuˬ. Maˇ tuˬ lo ngaw. Jaˇ ve law. Naˬ lo yaꞈ shiˉ ngaˇ le jiˇ. Naˬ lo le awˬ suhˍ te te k'o naw. Mehˍ, bawˇ lehˬ one more. Naˬ teˇ taˇ peꞈ k'oˆ law. Taˇ leh k'oˆ te mehˍ. Kaꞈ laꞈ shaˉ hk'e taw. Yawˇ yaˇ laˇ k'awꞈ caˉ leh. A nyi. Let's go. Htaˇ k'ai oˇ laˬ lehˬ, te liˇ maˇ te liˇ mehˍ, yawˇ right te liˇ maˇ te liˇ yaw mehˍ. One, two, three. K'oˆ ve tuˬ mehˍ, taˇ laˬ lo htaˇ taˇ laˬ lo awˬ chiˇ ca caˇ. Ngaˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, teˇ hpaˍ htaˇ taˇ laˬ lo awˬ chiˇ awˬ ca caˇ tuˬ yoˬ. Htaˇ taˇ laˬ lo awˬ chiˇ ca caˇ tuˬ yoˬ. Pehˬ jaˇ leh htaˇ, pehˬ jaˇ la. Paˉ nawˬ leh ngaˬ hk'e taw maˇ hkehˉ yoˬ law. Yehˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hk'e taw maˇ hkehˉ law ma. K'oˆ ve laˬ nawˬ chiˇ ca caˇ ve. Yeah, my feet are getting tired. Suh suh k'oˆ a yaw la. Geh saˍ laˍ geh, geh taˇ ka hk'awꞈ kaꞈ. One, two, three. Teˇ pawˆ lawˬ. Teˇ pawˆ lehˬ k'oˆ ve chehˇ yaˇ mehˍ. You wanna say something? Yaꞈ nyi chi lo Universal Studio lo ca kiˇ tuˬ mehˍ pehˬ jaˇ law. Saˍ laˍ sheh g'aˇ htaˇ mvuhˇ miˬ shiˍ la leh ca kiˇ tuˬ pehˬ viˉ lo hehˉ liˇ. It's that way. Naˍ hpawˇ shehˍ laiˬ mehˍ laˇ, naˍ hpawˇ shehˍ laiˬ mehˍ laˇ ne. City Walk. Candy Smith. Candy Smith. Kawˬ ve chehˇ a mehˍ, kawˬ ve chehˇ a. A tcuh mehˍ, nawˬ hk'a te haꞈ, LA lo ve nyi hk'e te cawˇ mehˍ. Los Angeles ve hk'aˬ htaˇ nyi hk'e te yaˇ mehˍ mawˇ hk'a. Christmas light hpehꞈ, a miˬ iˉ teˇ hpaˍ iˉ. Yaˇ maˇ te le a chi hk'e te lo. Yawˇ hkawˇ nawˬ le, kawˆ chi chi hpehꞈ law kehˬ. Naˉ tuˬ leh ngaˬ maˇ maw. Chaw lo Pattaya, Pattaya hkawehˇ, Pattaya Bay, Pattaya Bay htaiˇ LA lo caˇ chehˇ mehˍ. Yeah, video. Just video. First time 这样我也找没看老师。We try it out. Chi ceˇ. Ground chicken, bacon, beef, ground chicken, fried egg. Pepsi, spicy. Yeah, yeah, with the same. Yeah, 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 spicy, yeah. Thank you. Yeah, try some. Try some. Awˬ chi maˇ suh la gaˬ mehˍ. Awˬ chi maˇ la. What did you order? Pork belly maˇ la leh na ve. Pork belly, pork belly. A moˍ tawˇ a k'awꞈ caˇ la. Awˬ chi maˇ la shiˍ mehˍ, awˬ chi hk'a pehꞈ suh la. Chi kehˬ la mehˍ htaꞈ. Chi kehˬ la, chi kehˬ la. Nawˬ chi kehˬ caˇ. Yaꞈ pehˉ co Pattaya Bay lo ceˇ, LA lo. Maˇ chehˇ law. Saˍ laˍ teˇ hpaˍ iˉ kawˇ oˬ ve oˬ hehˆ. Saˍ laˍ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ law, htaiˇ awˬ chi. Awˬ g'aˇ iˉ peꞈ leh leh ready geh jaˇ leh. Put it right here. Nawˬ maˇ piˇ nawˬ. A meh lawˬ chi yaˇ hpehꞈ ha. Meh a g'a meh tehꞈ meh ceˇ. Nawˬ ve saˍ maˇ la. Maˍ maˇ chehˇ hk'a leh, maˍ maˇ chehˇ hk'a leh. Laˇ tuˬ a, laˇ tuˬ a chi. Chi laˇ tuˬ sheˍ. A to le ve. Oh, nice. Oh, catfish. Catfish bed. Yeah, I think it's coming. Zuhꞈ tuˬ ve awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ gu tehꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi saˍ laꞈ chi maˇ maˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ gu laˇ ve nawˬ te laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ tuˬ, shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ taˉ sheˍ ve maˇ k'oˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'awꞈ e tuˬ ve htawˇ maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ te laˇ ve pa taw bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ choꞈ kaˬ lo gaˬ la taˍ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le, vaꞈ siˉ lehˇ hk'aˆ lo g'a k'awꞈ k'awꞈ e tuˬ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ piˇ leh, nawˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ shehˍ yuˬ haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo peu, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ taˍ kuiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ e leh gaˬ leh, yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ uˉ peunˍ shehˍ yuˬ haꞈ shaˉ leh gaˬ piˇ sheˍ. Haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ meuˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ bon shiˉ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ lo ngaˬ yehˬ lo g'a tawˆ k'ai leh g'a tcuhˉ k'ai tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha kanˉ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ piˇ leh, g'a te g'a yaw ve teˇ ceuˬ le le maˇ k'oˆ, g'a nyi g'a g'aꞈ ve loꞈ teˇ maˬ maˬ le le htawˇ maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ piˇ leh, yawˇ meuˇ juˇ ve teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a leh, nawˬ geh lo laˬ ve mehˆ shiˍ hk'a leh nyi mawˬ g'a leh, aˉ hk'aw k'awꞈ e htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ve awˬ ha hpu shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Leuˉ ve law k'o kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui chi teˇ pawˆ mawˬ daꞈ hpfuhˇ daꞈ ve teˇ hkui tiˉ htawˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon, ngaˬ hui chaw ceuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ te daꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai g'a tuˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a te g'a jehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ nawˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh haꞈ shaˉ la tehꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ chiˇ aꞈ leh nawˬ geh lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Saˍ laꞈ htaˇ awˬ hk'aˬ gaˇ ve pawˆ htaw, hotel gaˇ ceˇ. Aˉ miˇ nyi hk'aˬ gaˇ leh pawˆ htaw. Pehˬ jaˇ lehˬ, hehˉ hpu ve liˇ maˇ gaˇ mehˍ nyi lehˬ. Yaˇ, eˬ htaˇ yawˇ ve ehˉ nyi tiˉ kehˬ yuˬ a yawˇ. Prayer ve, maˇ mehˍ yaˇ sawˉ tcuhˍ ha k'oˆ hteˇ ha hk'aw breakfast caˇ te. Tawˇ ve nawˬ. A htoꞈ htoꞈ le. Kaˇlaˇ awˬ chiˇ, Laˇ huˍ awˬ chiˇ lo a cawˇ. Kaˇlaˇ Laˇ huˍ lo a, a heh kaˇ lo shaw cawˇ ve la ma. Maˇ uˉ a la nawˬ tawˇ. Naˇ ve teˇ liˇ maˇ lehˬ ma, maˇ te leh. It's in the camera. It's in the video. Teˇ hpaˍ chi ha piˇ nga. Hotel leh cawˇ chehˇ la ve awˬ hpawˇ ca shaˍ ve leh saˍ laꞈ htaˇ leh. Yawˇ ve hpaˍ tehꞈ yaw ma. King size laˬ nawˬ ve. King size ve cawˇ. TV le kaꞈ cawˇ. Teˇ hkiˬ nyi maˇ gaˬ nyi. Chi hk'e te taˍ laˇ htaˇ. Yawˇ choˬ ngaˬ, ngaˬ heh choˬ caˇ, awˬ chiˇ maˇ jaˇ lawˬ. Breakfast caˇ mehˍ. Ngaˬ hoꞈ breakfast ve awˬ to caˇ mehˍ. Te leh, chi lo bla ma teˇ cawˬ chehˇ law. Chaw zuhˇ sheh te haˍ leh. Caˇ laˬ ha leh, caˇ laˬ lo, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ve teˇ caˇ laˬ lo, nyi nyi caˍ lo teˇ yaꞈ k'awꞈ tuˉ leh, a mi ni yaꞈ k'awꞈ tuˉ leh naˉ ready hk'aw geh, awˬ g'uˇ teˇ hpaˍ lo shawˍ jiˇ ve baˆ, shawˍ tehˇ ve naˉ sheˍ. Jurassic World yeˇ miˬ yaˇ haˍ leh, teˇ htawˇ nehˬ leh a. Chaw meh ngaˬ hehˉ ve hotel. Chaw haˉ sheˍ ha miˬ haꞈ. Chi lo haˉ sheˍ ngaˬ hehˉ. Mawˇ hpeꞈ mawˬ tsuhˇ giˇ tuˬ lawˬ. Leh naˉ, a mawˬ nehˉ sheˍ la ve tcuh haˉ cawˇ e. It's fine. LA lo Thai Central awˬ chaw, awˬ meh awˬ suhˍ kawˆ paˍ la miˇ, paˇ awˇ ve, paˇ awˇ te Thai Central meh kawˆ paˍ la. Teˇ naˍ suhˍ kawˆ geh leh ngaˬ ce, a meh grand opening te ce heh na 15% awˬ ce, a bon na la. Shaˍ bon awˬ bon na jaˇ lawˬ leh, shaˍ bon chiˇ mvuh chi. Peanut, peanut. Can we get peanuts for papaya? Peanuts? Yeah, peanut. Yeah, we wanna add. Add peanuts? Yeah. Yeah, yeah. Yawˇ maˇ shiˍ te a nyi peanut caˇ na shaˍ. November 2nd. Yeah, November 2nd. Thank you. Thank you. Hello. Ngaˬ yaˇ tuˬ caˇ. A na e, teˇ g'aˇ la leh dawˇ mvuh dawˇ k'ai la tehꞈ. K'awꞈ k'oˆ a nawˬ. Awˬ g'uˇ maˬ hpehꞈ paˇ miˬ niˬ na lo hk'e, a htoꞈ naˬ hk'aw geh leh hk'e jawˬ a leh, mehˉ suhˍ k'ai k'awꞈ taˉ nawˬ k'ai coˬ hpawˇ awˬ hpawˇ leh. Maˇ miˬ teˇ g'aˇ oˬ leh. Chi hpaˇ yawˇ k'oˆ yeˬ, ca geh kiˇ le ride teˇ maˬ kawˆ yeˬ heˆ mehˍ. Ngaˬ hk'e taw maˇ piˇ lawˬ. Teˇ maˬ leh maˇ geh hk'e te suhˍ geh cawˬ mehˍ yawˇ. Ngaˬ leh mehˍ tawˇ leh maˇ jeˬ. Caˇ, taˇ suhˍ. Teˇ pawˆ lehˬ nawˬ. Haiˉ htaˇ la mehˍ ceˇ. LA la mehˍ. Hk'aˬ htaˇ iˉ laˬ chaˬ leh caˇ jaˇ ngaˇ. The best Thai food in town. Yes. In LA. Aˬ miˍ haˍ yeˇ naˍ, htaˇ taˇ laˬ leh aˬ miˍ haˍ yeˇ leh, chaw iˉ chaw teˇ kaˇ. พัทยาเบย์ Thank you.